Oh, où est donc Roméo? L'avez-vous vu aujourd'hui? J'ai bien peur qu'il ait perdu sa route. Je l'ai vu pourtant qui marchait dans les bois de Sycomore, et je me suis dirigé vers lui, mais ça m'a vu. Il s'est dérobé dans les profondeurs du bois. Voilà bien des matins qu'on l'a vu arroser de ses larmes la fraîche rosée du matin, et, à force de soupirs, transformer les nuages en ombres inquiétantes. Mais, dès que le vivifiant soleil tire les rideaux d'aurore, il fuit aussitôt la lumière. Il s'engouffre en son lit et il se fabrique les bonheurs artificiels. Ah, cette humeur sombre lui sera fatale si par mes bons conseils il n'en dissipe point la cause. Mais, bien qu'ayant insisté auprès de ses amis, je n'ai pu en connaître la cause. Hélas, il est le seul responsable de ses passions. Il ne se confie qu'à ses rêves, il est secret, impénétrable, aussi fermé que les pétales d'une fleur qui s'épanouit, ses beautés qu'au soleil. Si seulement nous pouvions savoir d'où lui viennent ces douleurs, nous serions aussi empressés pour les guérir que pour les reconnaître. Si tu n'es pas Roméo, qui donc es-tu, toi, qui transporte ainsi la tristesse de Roméo? Sache que je ne suis pas oh, que tu sembles triste et que les heures te semblent longues à attendre ainsi. Hélas, faut-il que l'amour, si doux en apparence, te soit si tyrannique et si cruel à l'épreuve? Ô tumultueux amour, ô amoureuse envie, ô tout créé de rien, ô lourde légèreté, vanité sérieuse, informe, chaos de visions ravissantes, sommeil toujours éveillé qui n'est pas ce qu'il est. Voilà l'amour que je sens en toi, et je n'y sens pas que l'amour. L'amour n'est qu'une fumée de soupirs, c'est une flamme qui étincelle aux yeux des amants, ou bien c'est une mer alimentée par leurs larmes. Qu'est-ce donc encore que l'amour? C'est la folie la plus raisonnable, une suffocante amertume et une vivifiante douceur. Ô toi qui parles ainsi, ce n'est pas Roméo que tu vois, il est ailleurs, et s'il aime tant, sache que j'aime tout autant qu'il aime, et je le dis avec mes sanglots. Les flèches de Cupidon m'ont trop cruellement blessé pour que je puisse m'élancer sur ses ailes légères. Enchaîné comme je le suis, je ne saurais m'élever au-dessus d'une immuable douleur. Je succombe sous l'amour qui m'écrase. Adieu, tu ne saurais m'apprendre à oublier. Si tu l'aimes ainsi, tes flèches, comme celles de Cupidon, ratent leur cible, car tu ne peux l'atteindre. Elle est comme Diane, et elle est armée d'une chasteté à toute épreuve. Elle vit à l'abri des artifices enfantins de l'amour. Elle ne se laisse pas assiéger par des mots d'amour. Elle se dérobe au choc des regards provocants et elle ferme son giron au cierge allumé qui séduirait même une sainte. Oh, elle est très riche en beauté, mais tous ses beaux trésors doivent mourir avec elle. Elle a juré de vivre toujours chaste et cette promesse s'en prive à jamais. En affamant une telle beauté par ses rigueurs, elle en déshérite toute la postérité. Elle est trop belle, trop sagement belle, car elle lui mérite le ciel en faisant ton désespoir. Elle a juré de n'aimer jamais, et ce serment te tue en te laissant vivre, puisque c'est en vivant que tu nous entends.
Ô digne visiteur, je vois bien à ton air que la reine Mab t'a sans doute visité cette nuit. Si tu ne la connais point, c'est la fée accoucheuse. Elle n'est pas plus grande qu'une alliance à l'index d'une puce. C'est ainsi qu'elle galope toutes les nuits dans les cerveaux des amants qui rêvent alors d'amour, sur les genoux des courtisans qui rêvent aussitôt de courtisanerie, sur les lèvres des dames qui rêvent ainsi d'être bien baisées. Mab laisse souvent sur tes lèvres des ampoules, irritée qu'elle est des baisers dispensés à ta belle. Tantôt elle galope sur le nez d'une enjôleuse, et vite elle rêve qu'elle s'engouffre en son ventre. Tantôt elle vient de sa cochonne narine chatouiller ta queue endormie. C'est cette même Mab qui, la nuit, déchire dans la toison argentée de ta belle des hymens à brouiller pour ton malheur toutes les intrigues du mal en chaleur. Quand ta maîtresse est couchée sur le dos, c'est elle qui, comme une strige, l'étreint et l'habitue ainsi à supporter le poids de l'amant que tu es. Hey, mais de quoi parles-tu ainsi? Je te parle de tes rêves qui sont comme les rêves des enfants qui délirent. Ils engendrent en ton esprit des hallucinations. Ils sont aussi insubstantiels que l'air. Ils sont plus variables que le vent qui balaie les plaines nordiques. Ils s'échappent au midi comme des bouffées de colère avec leur rosée chargée d'humidité. Quelle est donc cette dame là-bas que je vois et qui baise la main de ce cavalier céleste? Oh, cette belle dame, elle enseigne aux étoiles à illuminer la nuit du mal. Sa beauté est suspendue à son lit comme un riche joyau à l'oreille d'une abyssinienne. Elle est une beauté trop précieuse pour être possédée, trop exquise pour être supportée par la terre. Elle apparaît au milieu de ses compagnes, telle la colombe de neige dans une troupe de corneilles. Cœur n'a-t-il jamais autant aimé avant ce moment-ci? Car mes yeux n'ont jamais jusqu'à ce soir vu tant de beauté. Je t'en conjure par les yeux brillants de Juliette, par son front élevé et par sa lèvre écarlate, par son pied mignon, par sa jambe svelte, par sa cuisse frémissante et par les domaines qui s'y enclavent, apparais-moi, belle dame, sous ta propre forme. N'es-tu donc point Jeanne? Quelle lumière jaillit de ce soleil? Mais la voilà, elle est comme le soleil de l'Orient. Lève-toi, belle aurore, tu es plus belle que la lune jalouse, qui déjà se languit et pâlit de douleur, car tu n'es plus sa prêtresse. Voilà donc, madame, oh voilà mon amoureuse, mais que dit-elle? Hélas, rien, elle se tait, mais son regard brille comme si elle voulait me parler. Mais ce n'est pas à moi qu'elle s'adresse, car le cavalier céleste adjure ses yeux de vouloir bien resplendir en ses yeux, jusqu'à ce qu'elle se donne à lui. Ah, si les étoiles se substituaient à ses yeux, en même temps que ses yeux aux étoiles, le seul éclat de ses joues ferait pâlir la clarté des astres, comme une torche au grand jour, et ses yeux, du haut du ciel, darderaient une telle lumière à travers les régions aériennes que les oiseaux chanteraient, croyant que la nuit n'existe plus. Voyez comme elle appuie sa joue sur la main du cavalier céleste. Oh, que me suis-je le gant de cette main, je toucherai ainsi la blancheur de sa joue. L'amour qui me rend si belle me pousse à te parler telle une amante, à l'occasion de qui l'on parle si bien ici de mon réel amant.
Il convient que là où est l'un, l'autre aussi paraisse, en sorte que, comme ils m'aiment tout autant l'un que l'autre, leur bonheur, de même ensemble, resplendira. Renonce à ton nom pour celui de Roméo, et à la place de ton nom qui ne fait plus partie de toi, prends-moi tout entière. Je vous prends au mot, appelez-moi seulement mon amour, et je rebaptiserai mon nom. Désormais, je serai votre Roméo. Quel homme es-tu donc, toi qui, ainsi caché par la nuit, viens de découvrir mon secret? Je ne saurais vous dire quel est mon nom, ni vous indiquer qui je suis. Mon nom très cher m'est odieux à moi-même, puisqu'il est pour vous celui d'un autre. Si je l'avais prononcé ici, j'en consommerais jusqu'au syllabe. Dis-moi, comment es-tu venu ici, et dans quel but y es-tu? Considère d'où tu viens et où tu vas. Ce lieu sera ta mort si l'ombre de Jeanne te sait ici avec moi. Je suis venu jusqu'ici sur les ailes légères de l'amour, et tout ce que l'amour peut faire, il peut le tenter, de sorte que la mort n'est pas un obstacle pour moi. Il y a dans vos yeux plus de péril que dans celui d'une épée, et je souffrirai toute inimitié que pour goûter à la douceur d'un seul de vos regards. Mon amour est aussi profond que les abysses de la mer. Plus je te donne de mon amour, plus il m'en reste, car mon amour est infini, autant que la mer. Cher amour, adieu, mon temps avec toi est compté. Ô céleste, céleste nuit, j'ai peur, comme il fait nuit, que tout ceci ne soit qu'un rêve, trop délicieusement enjôleur pour être réel.